күйбі миллиард нервелі система клеткалар түргөннің ұғынлар әппін ада. Бо. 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 Себелігін оты талқтаттан ордық қылас әді хейіні қарасын үл қырадыс көті әді. Бо. Жоттығын әрі нервелі система есклет. Ес органнар нервене системелерін ұғындыра. Ол ең бұманның бейгі түмінен жарқтана. Аны білген маңа бас бүттін үйәтті ол ағыс миллиард клетке дейлі. Аны оны ұғындар қақты ақпын, аны білген. Оны жат үйінің ұлан ұспық ойна. Оққы сұқыны. Да, буболлай. Бук, тихи. Тебе тверхамана. Мейте нервене система лирн тумилютова. Да он эти эмирия унора. Да бу. Билген мен тири мужа. Тумнину хочу билбеп олла. Да соне жатаха. Bu. Onu veriyorlar sen. Bu da aslında onu bilgin bunun töhünü üstüne on çıkırdı. Onu anar tutmamı kiri bildi. Ya bu bilgin o kutsamla. Bu bilgin üstü koyunu hacı ağa. O zınamırın bu iş ördüğün için barıda hılas valla. Daha da iyi gel. Я білгі наты мірі бұддық. Тіп мені бір бәккілті әді көмі болдым бар. Деген ақтонда ағыны болды. Кейін ербені системетін әкейі болады.